Hello, sopite ho jouse, nabonchauva kei uvin nikho pha. Amasapen in Pathen kahin thangvah in, damna imu jing nalai uvin. Chule tuni nikho pha le Pakai vahchoi la khat ana sadoh khom u hitin, eiho Christian la thah bu a, leiset gentheina gam a hin te, artist Ngaineihlhing in ana sa, chule hiche vahchoi la ahin deilhen hi ahile, inaopau, iloipau, Brother Haopu, Lhangnom KPI District a kona ahin, chule ama chunga kipa thu kahin seijin, a insung mite ahin, ama hin Pathen in phatthei hin boh jing hen lang, chule hiche vahchoi la ahin ngailha ding sopite ho jouse jong Pathen in phattheina boh u hen. Tun Pakai vahchoina dingin leiset gentheina gam hin te hin sange. Hi leiset gentheina gam ahin, lopna gam le ngaite lenna, ka ngai Jesu ka Pakai, lopna umlou leiya, na gam nom ka ngai jin, na lungset kinem in, sit le gimna gam a ka mong sung poi Pakai. Hinna lal thengpen Pakai Christa, nei lhamon in na thisan chun, na thutep khin ding ka na e, socha na hin kim lou, na gam nom ka ngai jin, na lungset kinem in, sit le gimna gam a ka mong sung poi Pakai. Thina gal a gam nom ka ngai chu, Pakai se gam nom chu ahi. Hinna thingphung lim noiya chun, nisa vah jong ngai lou, na gam nom ka ngai jin, na lungset kinem in, sit le gimna gam a ka mong sung poi Pakai. Chitin namtin Pakai le ho